Nkqo naleza lentlungu makwedi awuthi bhuti ekwekwini awuthi bhuti enkwenkweni awuthi bhuti enkwenkweni. Guys, konakele makhosi, phakamani makhosi nime ngenyawo. Umntu okhonzayo makathandaze aqiniseke. Abantu abahamba icawe thandazani niqiniseke, konakele emzini. Abathakathayo mabaqhube bathakathe ngamandla. Abafuthayo bafuthe. Guys, kubi ngoku, kubi ngoku, kubi. Guys, sizawudibana neSundowns next week. Sundowns ayitshayi intsango. We are playing against Sundowns kwi-Nedbank semi-final. I-Sundowns ayitshayi intsango. Loo nto funeka iKaizer Chiefs isazi isitori sayo. Masithandazeni guys, masidibanini sithandaze. Kuloo ndawo nikuyo thandazani. Sidiniwe uba zintlekisa kweli lizwe. Sidiniwe uba zintlekisa kweli lizwe laseMzantsi Afrika guys. Sidiniwe uba zintlekisa. Thandazani makhosi. Leni meko ifuna uThixo. It's only God who can fight this curse. Le imeko ifuna uThixo. Sawubagxotha bonke ocoach. Sitshintsha players, sithenge ezinye siyeke ezinye. Guys, masinikeni idolo ukutakalo sithandaze si-invite uThixo. Njengoba kuyi-11 yeteam, kuyi-12 nge-supporters, masibe yi-13 ngoThixo. Ayifuni muntu le. Nogogo mawena kanokwenza nto apha, le ifuna uThixo. Nogogo Sikhotheni akanokwenza nto apha, ifuna uThixo. Straight. Hayi guys, no. Kulate ngoku. Makuthandazwe makhosi. Inhloko phantsi, impundu phezulu, makudunuswe, makuthandazwe. Makuguqwe. Okunye phantsi, okunye phezulu, makube matasatasa eSouth Africa. Ifuna uThixo le meko sikuyo ngoku. Guys, sawudlala neSundowns. Asikho ready uphinde si-embarrasswe yiSundowns. Asikho ready, nix. We are not ready. Guys, coach uxabana ne-assistant coach. Idimoni likhona phakathi nendawo. KunoSatan okhoyo. La technical team isuka yonke apha isuka khona ihamba yonke idibene ohlobo. Ngabantu abavanayo. Kodwa today they are fighting each other. Because kunoSatan ongafuni umanyana kumzi wamakhosi odividayo. Guys, masithandazeni. Masithandazeleni iKaizer Chiefs. Masiyaleze abefundisi babambandla ngamabandla. Abefundisi mabathandazele iChiefs. Inkonzo zaseSouth Africa mazithandazele iKaizer Chiefs. Naba bagqwitya amagoli baloyiwa. Babanjwe yilanto singayazi. Sesa spirit. Ikhona into equlusa pha ezipalini velizwe ngempundu basingakori. Sizabatyabula ngemvubu sincama abantwana kanti nathi into idunusile ibekiwe. Ifuna kulungiswe something ize kube right. So ngexesha ngekalungiswa nto okanye singekayazi ba what is the reason of this case? Let's pray for Kaizer Chiefs. Let's invite our churches. Amagqirha namaqole makaqhumisa impepho makube busy elizweni. Cela amandla kuwe mntawu ngamthume afake ndoda. Ngandithume. Oh, yini madoda. Nyusa. Oh. When
Kula maprovinsi onke, kwisizwe sonke. Guys, mandinishiye man, sendilungiselela upheka. Unayazi uba always siyapheka. Sinamandwendwe egeyithini, sathatha amandwendwe wethu. Bye bye.